Óna Sheosaimh Sheosaimh dom is mis a banistore an Harbour Hotel. Tá an bro dúla rá go bhfuil mé ag obair I gnó a cuireann an Gailge cún cinn. Is an Gaillimh dú an chéad fáilte a fáin tú nar siúla tú isteach an doras. Thrann sé seo tús leis an tuairis san óstán. Is cud don éthas an óstán chun an Gailge chuimsiú. Ó chuirmid isteach ar an Gradam I 2018 tá hanrodí beaga Gailge ar fud an óstán tar éis cabhair léinn fíorchaillimh a spáins go dachtainna a teag fannacht an seo. Tá ban úsáid an Gailge gachát tá na rudí beaga an ó na bíochláir sa bhílean agus tá seirbhísí na Gailge an gachát ón deas an seo nó na chuirtú glaoch ar an óstán freisin. Tá daoine sin tá anát Gailge go gachtainna nó tá daoine san óstán tá just coppla focail ach tá siad sásta sin úsáid freisin.